Azul fell-awen, mselxir fell-awen d rrbeḥ. Ass-agi rziɣ-d ar wedrar, ar wedrar iwsawen akk yar tqacuct n wedrar, aql-aɣ en face n l'antenne, lǧiha n At Menṣur, lǧiha n Ziwi. Nnan-iyi-d yella yiwen uẓekka n ccahid yeɣli dakini, llah ma tenniḍ-as deg lǧennet i yella, d nniɛma. Ha-t-ah, daki, ça fait 1 heure de ça i t-ttmaqaleɣ, ur yi-d-nnan ara exact, Rebbi sebḥanu iwwi-yi-d direct ar ɣur-s. Wellah ar deg leɛmer tula-d ar umkan-agi, atan ufiɣ-d yiwen uẓekka, Allah ibarek, atak, atan wedrar, ha, ḥaca tisita ksent, daki yeḍleq, nnan-iyi-d akkit yemɣaren d yergazen, widak i yessnen amkan-agi, nnan-d d ccahid deg lgirra-nni i yemmut, d acu yiwen ma yeɛlem, yiwen ma yeɛlem menhu-t. Yiwen ma yeɛlem ma yessen-it. Ha-t-an anda i yeḍleq. Ha-t-an Rebbi sebḥanu anda i s-d-iwwi tarwiḥt-is, daki i t-nɣan Iṛumyen, neɣ iblisi, lɛinan-is i yeblisi, wwin-t-id, iwweḍ-d ar daki yemmut. Ha-t-ah, aẓekka-ines, wellah ma tenniḍ-as d axxam. Annect-ilat, a wi ẓran ma yiwen, neɣ sin, neɣ acḥal i yemmuten daki mi s-xedmen akka meqqer. Ha-t-ah yedder akkit. Aha, lukan d i yesɛa abrid arma d dakini s utraktur neɣ s ṭunubil neɣ s ukamyun, ad s-d-awiɣ sselɛa-s, ad s-t-bnuɣ. Dommage, dommage, wellah ar dommage, ibeɛd-iyi. Ay yaɛer mliḥ, mliḥ. Mais ma llan widak i yesɛan lhacya, aserdun, widak ara yi-d-yawin sselɛa ar daki, wellah ar xesreɣ fell-as, ar s-t-bnuɣ, ad s-xedmeɣ taɛlamt n Lezzayer, am widak-nni. I wulfa xedmeɣ-ten i iẓekwan imjahden, ccuhada i yemmuten uqbel. Ha-t-ah, ha-t-an uẓekka-ines anda i yeḍleq. Ad d-fkeɣ tiɣri i widak i t-issnen, imjahden i d-imazalen, widak i t-imeṭlen, ma mazal kra imjahden i d-imazalen. Ha-t-an uẓekka-ines annect-ilat. Ad yesɛa waḥid n 2 lmitrat d uzgen. 2 lmitrat d uzgen i s-bnan. Ha-t-ayan. Ad yesɛa 1 lmitra d uzgen la largeur, la longueur 2 mètres et demi. Ha-t-ah. Daki yeḍleq. Ha-t-an l'antenne. Lǧiha-yagi n At Menṣur, n Ukeffadu. Lǧiha n Ziwi i d-nnan. Ha-t-an ruḥeɣ-d weḥd-i. Ssaɛa-ya nekk d amaqel. Wellah ar iwwi-yi-d Rebbi ar direct ar ɣur-s. Ha-t-ah. D ṛṛeḥma Ṛebbi daki deg udrar. Ha-tt-a lǧiha n Wat Menṣur. Ad iṛḥem Ṛebbi ccuhada, ad k-iṛḥem Ṛebbi ṛṛeḥma lwasiɛa, iɣsan-ik lǧennet, wellah ad ḥṣuɣ ad afeɣ yiwen ara yesɛun.